Dyma'r gŵr Perig, dyma'r gŵr cyffroes, Luca Hogan, fe sgorodd e chwip o gol yn erbyn y bala. Torri ti fewn ar ei drodd dde. Dyma fe'n trio crymanu, Monan Lletwyth. Bydd rhaid i Conor Roberts fod yn ofalus. Alex Darlington, cyn chwaraewr y Seintiau Newydd wrth gwrs. Ni'n eich saith cyngred. A dyna'r penier, o, gan gol, mae'n beniad perffaith. Cadwalader yn dathlu, mae Darlington yn dathlu, mae'r tîm cartre ar y blaen. Mae Cadwalader yn codi, yn penio, a'i gwyro hi. Heibio i Conor Roberts am ei ail gol y tymor hyn. Redmond yn troi, yn gwybod yn union lle mae hon yn mynd, a mae wedi rhoi ar lwybr Cislevich yn erbyn Walsh. Dangos digon o leir at ei fas, mae riglo i Walsh, o, ar ergyd, bron a gwasgu heibio i Jones. Yn arbediad yn bwysig. Tro'r chwith Jones yn achub. Y tîm cartre am y tro. Mae hwn yn gyfle i'r Seintiau. Does dim prinder o chreuwyr sy'n gallu bwrw cygrif. Mae Daniels a Mariette yn sefyll dros hon. Trwy'r wyth Mariette yw i! A'r arbediad yn un holl bwysig gan Dave Jones yn y gol. Ar ddiwedd yr anner cyntaf, Mariette y captain yn mynnu'r bêl yn ei tharo'n bert. Yn yr arbediad yn un cadarn. O'r bêl syml i'r canol, a mae Young yn glir. Y clirian am y tro, nôl i'r canol! O, i rwyd! Davies yr eilydd yn manteisio ar y cymlethdon yn y canol na. A'n i ben. Mi ddath y bêl nôl yn ffodus iawn iddi drad a fe fwrodd e honna yn berffeth. Assels. Seintiau yn parhau symud y bêl yn ddigon rhwydd. Croesiad i'r canol, mae'n Lletwyth. O, mae yna law. Harry Owen yn trio clirio. Mi roedd hwnna'n sboncio'n gyflym ac yn chwymwth ac yn Lletwyth iawn i'r amddiffynwr. Ac mae'n gic o'r smotyn i'r ymwelwyr. Cyfle i'r Seintiau o'r smotyn, mae Young yn rhwydo'n ddigon rhwydd. Yr ymwelwyr ar y blaen. A mae'r tîm cartre nawr yn wynebu Telcyn Caled. Mae Mariette yn mynd i gymryd y gornel. Albert Eglis, postyn y gosa! O, wy'n am efo'r honna di mynd oddi ar Darlington. Cyn chwaraewr o'r Seintiau, wedi sgori digonedd o goliau iddyn nhw dros y blynyddau.